Halo sahabat YouTube, kali ini saya akan membagikan bagaimana cara membuat yaitu burung puter pelung, yaitu dari sabut kelapa. Dengan alat seadanya, jadilah sebuah karya yang sangat indah. Supaya tidak ketinggalan video-video selanjutnya, silakan tekan loncengnya, bagikan, dan tinggalkan komen untuk request selanjutnya. Silakan tonton videonya dari awal sampai akhir supaya Anda dapat membuatnya di rumah, cocok untuk jontrot. Selamat mencoba ya kawan-kawan, semoga berhasil.